öksürük deyince akla ilk gelen tabii akciğerler oluyor. Bize böyle bir hasta geldiğinde ne yaptığımı düşünüyorum. İlk aklıma dediğim gibi akciğerlerinde bir şey var mı? İnspeksiyonla hastaya bakarak, hastayı sorgulayarak bölgeyi sorguluyorum. Eğer onunla ilgili bir şey düşünmüyorsam ilk aklıma gelen şey alerji ve reflü oluyor. Hastayı muayene ettiğimde burun içerisinde özellikle mukus bantları görüyorsam alerjiden şüpheleniyorum. Larinksine baktığımda interaritonoid kortla ses telleri arasında ödem görüyorsam reflüyü düşünüyorum. İkisi de varsa sebep budur diyorum. Ama bazen maalesef yani kronik öksürük diye tedavi edip de akciğerinde sorun çıkan hastalarımız da oluyor. Bu konuda da onları uyarıyorum.